Mul ei olnud mitte komisjoni ettepanek, vaid mul on üks probleem. Lugedes seadusi, ma tahaksin nagu saada kindlale selgusele, kes üldse osalevad volikogu liikmetest hääletusel. Mul on üks ettepanek, et me hakkasime volikogu liikmetele välja ühe teksti, mille ma koostasin. Tegelikult on olukord niisugune, et linnapea valimine viiakse läbi kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse järgi ja meil kehtiva linna põhimääruse järgi. Ja kuna täna on linnapea, abilinnapea ja linnavalitsuse liige valitud volikogu koosseis, siis on meil ka õigus täna osaleda hääletamisel. See on üks eriline õigus, mis kehtib ainult täna ja praegu. Ja selle linnapea suhtes kehtib just see esimese päevakorrapunkti juures. Kui ta osutub valituks, siis ta vabaneb volikogu ridades ja tema asemele astub asendusliige. Ja sama läheb ka edasi teistega. Siin me täna ei vaata korruptsioonivastast seadust. See täna ei liigi. Kus kohal see? See on... Kui öelge palun üks juriidiline säte, kus kohal on see? Täna me toetame kohaliku omavalitsuse korralduse seadusele ja kui teil tekib pärast kahtlusi, siis võib seda volikogu otsust vaidlustada. Ei, me seda kindlasti vaidlustame kohtus, et selles ei üldse kahtlus. Ma võin ka täpsustada, ma loomulikult konsulteerisin Eesti juristidega, ma rääkisin professor Paul Kaluriga, kes on kirjutanud pooled Eesti seadused ja tema on absoluutselt nõus minu tõlgendusega, et seaduse järgi ei tohi osaleda volikogu liige iseenda valimisel või linnapeaks, aselinnapeaks ega linnavalitsuse liige. Ma rääkisin ka õigusteaduskonna dekaaniga, professor Jan Tinteriga, kes ka kinnitas, et minu seda on täiesti vastavuses sellega, kuidas on seaduses kirjapandud. Ma saan aru ka, et probleem on selles, et ilmselt seadusandja, kui ta tegi muudatused selle korruptsioonivastase seaduse punktis, siis ta võib-olla oleks tahtnud seda, et ta linnapea vaidlustab. Kuid võite tähelepanu selle, et vaadake, siin on väga selgelt öeldud tingimused, erisused, millal ei kehti. Ja seal on selgelt öeldud, et see ei kehti juhul, kui on organid sisest valimise korda. Kui oleks seadusandja tahtnud selgelt öelda seda, et see ei kehti ka organi välisel, linnapea, aselinnapea, linnavalitsuse valimisel, siis ta oleks pidanud selle siia kirjama. Ja ma ei näe ühtegi teist võimalust ja mul on õnneks selle taga ka valulik kinnitus, et seda seadust teistmoodi ei saa tõlgendada. Lisaks ma võin öelda, et me konsulteerisime ka näiteks Tartu teie ekvivalendiga ja Tartus on hoopis teine komme. Et need kasutatakse, et kui on inimesed peavad iseenda valimisega tegelema, siis kasutatakse asendusliikmed. Et see on Tartus praktika.
ka mina olen selles küsimuses konsulteerinud, ma olen konsulteerinud Siseministeeriumiga, seal on kohe kohaliku omavalitsuse osakond, kes valdavad ja kes on ette valmistatud tegelikult kohaliku omavalitsuse korralduse seaduse ja selles küsimuses olen konsulteerinud ka mitte nüüd seekord, aga varem juba Justiitsministeeriumiga. Nii et see säte siin ja see valimise kord ei ole mitte uus. Nii et mina siiski jään selle seisukoha juurde ja jään esitatud eelnõu juurde ja kui kellelgi on pärast tõesti kahtlusi, siis ilmselt. Võib-olla te viitate siiski seaduse punktidest, ma esitasin selle täpselt selle seaduse sisu, mis mina viitan sellele, et linnapea on osutunud valituks volikogu liikmeks ja tal on õigus osaleda volikogu ridades ja kui ta on volikogu ridades, siis tal on kõik volikogu õigused ja tal on õigus hääletada. Ei ole välja arvatud sellisel juhul, kui volikogu liige ei tohi osa võtta volikogu sellise üksikakti arutamisest ja otsustamisest, mille suhtes talle laieneb toimiku piirang korruptsiooni vastase seaduse sätestatud kohaselt. Teeme niimoodi, et ega me siin selle vaidluse ilmselt kuskil ei jõua, et siin on kaks erinevat arvamust, et ma arvan, teeme nii, nagu ma juba ütlesin, et me läheme selle protseduuriga edasi ja kui on me ei saa asendusliiget panna, sellepärast et linnapeal on õigus istuda volikogus. Teda pääseb volikogu liit ära siis, kui on osutunud volikogus. Seadus ütleb selles, et ei tohi osaleda üksikakti juures, mis puudutab teenust. Kui otsus või toiming tehakse ametiisiku enda või temaga seotud isiku suhtes. Jah, aga meie tõlgendus on niisugune, et see ei ole niisugune õigus. Nii et ma jätaksin ikkagi selle eelnõu täna päevakorda ja läbi valimise protseduur. Kui just ei soovita teha vaja. Ei näe seda toetuses, et lähme nüüd asjadega edasi. Kui on mingisugune võimalus, et see nii ei ole, siis võimalus seda vaidlustada ja loomulikult kõiki seadusi teha, aga antud hetkel ma arvan, et on midagi mõistlik edasi. Ja kuna hääletus on salane. Ei, vahetult enne seda ma siiski ka veel konsulteerisin ja maavalitsusega, maasekretäriga lihtsalt tõesti küsimus on. Me ei saa temalt ära võtta seda õigust anda täna hääle, kui ta on volikogu liige. Me ei saa mitte täita korruptsiooni vastast seadust. Kuidas te seda kommenteerite? Seda rakendaksime teisel juhul. Seadus rakendati nii, nagu meile meeldib, et kord rakendab. Okei, lähme edasi.